Uh, kei hi ngakchia tein Mizo lakah a ṭhangchomi uh, ka si i cutikah CBC ram chung hika ah hin kum 13 hleili chung ka lut i uh, mi nih an ka zaangfah ve i hawi tampi Pathian nih a ka pek i rianṭuan hawi hna. Tu chungah ka hmuhmi cu kannih Thlantlang peng Hakha peng lei hi Mizo kan unau he kan i lawh lonak pakhat ka hmuhmi cu lungthin takin bia kan i ruah lo bia kan chim tawn lo tiah ka ruah. Ka palh a si le ngaitu ka miphun hawi hna ka rianṭuan hawi hna zong ka ngaithiam u law. Kei cu lungthin tak deuh i biachim hmangmi ka si i i huatnak si loin. Cucu ka van chim duhnak a ruang cu kan dothlennak zong ah hin kan lungput le kan biachimmi hi ai khat tawn lo maw ti hna hi zeimawzat ti cu ka ruat ngai. Nihin ni tiang ah CBC ram chung pastor pawl kan rianṭuannak atu dothlennak kongkau ah hin cun zakhat zakhat bakin kan dirkamh i thazaang kan pek. Nihin ni tiang ah thlacam bu zong nih thaizing kip zong thla an cam ṭhan lai. Kan thlacamnak kan biakṭheng mei a mit hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw cu tluk i pastor nih CBCS pastor nih kan dirkamh lio kan dirkamh lio ah ah media hrawnghrang le zeimawzat tunai ka chimmi kha von char ṭhan ta usih law miphun caah Pathian mi hman ni cheukhat lila nihin dawkaw biatak tein an hmuhning thlarau le bia an chim ve ṭhan tikah annih tlukin pastor cu kan vak in bia kan chim bantuk bia kan chim bal ve ṭung lo kan i sum deuh ṭung. Kan miphun nih hin le a chim ngammi an um ahcun a zum ngammi kan tam tuk. Reverend uh, Pu Lal Hming Lian ah Reverend Lal Hming Lian ah nih a rak chimmi cu Laimi cu kan hrut tuk a ti zei an ti le a chim ngammi an um ahcun a zum ngammi an um peng a ti kha a hmaan tuk i kha ti khan bia an chim tikah khan kan miphun tampi kan ruahnak a vaivuan. Cucu a poi ngaingai. Na ka halmi ka von in let colh ko lai. CBCS chung i pastor, CBCUSA ram chung i pastor nih hin cun kan dothlennak ah zakhat zakhat tluk hin uh, hiti ka hmuh ning ah hin cun kan lungthin dihlak in kan dirpi bak ko. Tuah khawhmi kan nei a neimi tampi an um. Tuah khawhmi, ti khawhmi, chawva siseh a ti kho lomi tampi kan um cu lawnglawng cu si. Asinain cu pinah pakhat te atu kan dothlennak kongkau he uh, von chim ṭhan ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah hin vel hle biachim caan a si bak lo. Ṭha tein kan miphun kong atu in kan polit kan dothlennak hi dothlennak lawng a si lo cu. A rian tam ning hi nation building miphun inn kan sa cuahmah cozah kan i ser cuahmah kan i remh cuahmah cu pinah ralkap training kan i kan rian tam ning hi ruah hin a fawi bak lo a ol lo taktak mi a si. Keimah nakin a theimi tampi an um lai. Nihin ni tiang hi ti ral kan doh khawhmi kei cu ka khuaruah a har. Kan pale zong ah hi mawhchiat awk zong an ṭha lo. Hi tluk kan rian a tam ning cozah kan von ser. Ah Chinland cozah cu khai ti dohtu zeimawzat. Cu vialte chungah nihin ni tiangah nai hrawnghrang thi le lo kong vanchiat muiduk kan ton kong zongah siseh ṭha tein a tlam a tling tinak si loin khua kan khan kho si khawh tawk in rian an ṭuan. Atu zongah tlamtling lomi tampi um lai ka von chim ṭhan ko ka von peh lo law ko lai i kum nga chung kan i hruainak ah kan ralkap kong ah siseh Chinland cozah kong ah siseh kei cu rianṭuan tu ka si lo ram thumnak ummi ka si. Reform a hau dingmi tampi um lai. A ruang cu kum hnih thum bak i cozah a dirmi kha tampi khi atu Mizoram ZPM cozah bak hmanh khi nan theih ko. An i reform cuahmah update an tuah cuahmah peng ko cu khi bantuk anmah state zong khi. Kan nih Chinland cozah le bung hi cu ah zei kan ti hnga nihin ni tiang an karhlangnak a tlamtling lo hrimhrim ko lai nain ka mawhchiat bak hna. Kan i zuam lai. Atu kan rianṭuanmi cu a hram kan thok basic ah te lawng kan kal rih caah hin si ti hi ka hmuh ning a si i cucaah cun na ka halmi a sau deuh in ka von in leh i ka dang ka dang ka von banh pah i kan rianṭuannak kan lo hma hi Kawl holh ah von i char ahcun masu zoh a chia hrimhrim lo duh a nung ko kan tha chiat ding a si lo kan rian pei an rian pei tam tuk cu ti te kha von chim ka duh i CBCS ram chung i pastor dihlak hin cun kan dothlennak ah hin cun rianṭuan a har cheuhra cheukhat kan peknak kong ah siseh ce khai ti an rak au ve khat le kap a phun phun in mipi le Chinland cozah le a tawinak chim cun hika kan Khrihfabu mipi karlak ah pastor hi kan um tikah a har ve nak tampi cu um ko. Sihmanhsehlaw miphun dothlennak ah nunnak a pemi kan fale kan nau le ruah ahcun chim awk tlak cu hrimhrim lo. Atu ah hin cun kan miphun caah CBCSA hi kan tha pastor pawl a chia hrimhrim lo ti kha na bole na be ka halmi kan leh khawhmi van si se ko selaw tlamtling dek maw a dang tu ka von chap lawlaw lai i keimah duhmi ka lungchung ummi ka von chap lawlaw la zalong zalong te khan zalong te zalong te in a donghnak zong ah khan biacah na vun chim thiam te lai si ka chim duhmi ka von philh ta duak i atu ah kan dothlennak ah Falam kan unau pawl an von kir i media in kan von hmu tikah cozah bak nih uniform he an von don hna tikah Thantlang kir kan duh ti phunphai kha issue van chuak ṭhan i ka ruah tawnmi cu aw kir lo awk a ṭha lomi an si tikah an va kir ko i a ṭha ko. Khi ti khin maw an i dawt peng lai cozah nih khin welcome an tuah peng la timi khi kan ruat bal maw bom thlak cuahmah theih ko i cucaah cun hmailei kong hi von ruah tikah hin atu a kirmi khi ka va thangchiat hna ka va mawhchiat hna si hrimhrim lo zeiti awk ṭha khi si cucaah cun kan kir lai kan nih zong hei ti bantuk tete hna emotional deuh vak in thil vut lak buk khua kan ruahmi meeting kan von neih te mi hna khi kei cu khua ka ruah tawng ah ka thli na za ngai ka ṭih ngai. Cucaah cun atu ah Pu Uk nih chim bantukin Kawlrawn i do a thlengmi pawl meithal ah a tlaimi khi nizan minung taktak lawng a si cu. Zeitluk in dah an ṭhawn mu? Atu kum nga chungah cun experience ṭha te an nei lai. Atu ah ka hmuh ning te ka van ruah hna lai i ka van chim lai i tanglei Laitlang ah ralkap a thong bakin a ti. Atu ah kanmah zong zeimawzat a van kan nam i cunglei zong cu. Hi nak lei kan cozah kan cozah sorry SAC kan ral hna hi cawlnak ding um ti lo an dong cang ko lai. Atu tan te kan i hnek khawh hin kan lo kan chuak cang ko la ti khi a tongpung hnapung cu kan chuah ko la ti ka ruah. Atu ah cozah thar kan dirh tiin amah a van kai bak i thawngpang a van lin sa i ka zoh ṭheumi cu ka tuakmi cu SAC ralkap nih hin hi hnak hi nak hlei hin a cawl kho ti hnga men maw? A vanlawng a thlak zong cu hlan ahcun vanlawng ai hmanter duh lo le tlangcung hriamnam zei kan rel lo a kan nam le duh tuk tein kan rak chuih kan rak zam kan rak thah hna i a donghnak vanlawng hmang cang i atu tan pi tu tan kan inmi tanglei laitlang kan miphun hawi hna zong kan unau hna zong Pathian nih kilveng seh. Tukum chung hrawnghrang pi hi cu an i chap an i sang mar an i sang kho ti ka zum lo kan ral SAC ralkap pawl hi. Cu pinah atu nai puk chim bantuk khan Kawlrawn nih hriam hriamtlai pawl vialte tactic an nei cang an thaza a ṭhawng cang i cu lio i cabuai cungah biachim a za cang ko lo ma hei ti hrawnghrang kha cu a si kho hnga deuh maw ti khi cu ka ruah ning a si i kei hi khuacaan tete ah gym ah ka kal tawn ve i cu ka van chim duhnak cu vampang ah ca an ṭialmi pakhat thazaang an kan peknak a um i challenge timi an challenge timi biafang khi von luh i a chung von luh bak i hmuh ding khin a um i cu a ṭialmi cu change. Chain timi te kha a van ṭial i a tangah sentence pakhat a ṭialmi cu chain timi kha a van hrilhfiah i a little word hiding inside challenge a ti. Cu chim duhmi cu i thlennak kan timi hi challenge cung a ummi a si ti. Challenge timi cu kei cu Mirang holh ka thiam lo i Canberra University Canberra Dictionary ah ka von zoh i a hrilhfiahnak ka von zoh i challenge is difficult job a ti. Ka von rel ta ko ka ngaithiam ula. The situation of being faced with something that need great mental or physical effort in order to be done successful and therefore test personal ability. A fian khawh ning cu cu ka chim duhmi cu kan dothlennak kan tonmi hi a harmi rian bak a si. Challenge a si. Cu challenge kan tuahnak ahcun ruahnak physical in siseh hlawhtlinnak kan hmuh khawhnak ding ahcun effort kan i zuam a hau i cuti kan ti ahcun minung nih a tak in pumpak in kan co lai i hlawhtlinnak kha kan tep bak lai ti kha a chim duhmi kai von fian ning a si. Atu kan Laitlang zong cu cu bak cu si, challenge bak si. Change kan neih khawhnak dingah challenge kan herh bak. Nang kei zeidah ka challenge si ve? Hriam kan tlai kho lo, meithal kan tlai khawh lo zongah atu ah kan pa Daniel Sok Thawng chim bantukin tangka kan si khawh tawk in challenge kan tuah a hau ve. A phunphun in challenge kan tuah hna lai. Kan miphun kanmah nih kan ram kan timi si lo. British cozah nih an rak kan pekmi cozah zong nih an rak timi an he duh paoh an van kan ti ṭhanmi hi atu hi inn sak kan i tim si lo cu. Inn kan rak neih ciami te kha hrawhpiak an kan timi defend kan tuah cu a taktak lo. Ha atu ah hin zei ruangah kan nungak dawhdawh felfel kan fale kan mino hna nunnak pekin ramtang ah ruah lakah fikfa lakah u le nau a neimi chungkhar ngaihchia ngai in rawlṭam in ṭih thinphang in nunnak thap in ramtang an um. American ram ahcun an cozah a ṭha i an ram caah ralkap nunnak pek in ral an doh nihin ni ah. Kannih cu kan ram caah Burma, Myanmar caah nunnak pek awk tlak in kan mino hna nih ralkap tlak an duh lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan Chinland Chin Hill kan timi lengmang zong hi update kan tuah cang rua te ka ruah i Chin Hill kan ti ahcun Kawlrawn vialte hi ai tel ti lo i a hil lomi khi Chinland ti hi a hman cem si rua tiah ka ruah i a ka cu a kha ka van pial ta i kan Chinland kan ram hei ti ko sih kan miphun kan innpi kan kilvennak ah hin kan ram pumpi caah kan mino hna nih nunnak pek tlak in Kawlram ca an hmu lo. Sihmanhsehlaw atu ahcun a zei si hmanh ah Chinland kan miphun khuasaknak Pathian a kan pekmi caah cun thih a phu nunnak pek a phu an ti caah nihin ni tiang ah ral an domi a si. Cucu Bible he zong a hmaan bak. Ramca siloin atu cu kan miphun, kan Laitlang, kan Chinland ca bak ah nunnak an pek tikah hin upat awk an tlak taktakmi a si. A donghnak ah federal cozah, federal democracy hna kan von hmuh a si ahcun nihin ni ah ṭha tein kan ralkap hna hi hinakin quality ṭha ṭha zoh dawh deuh hinak i hlunghlai deuh in kan von tuam muai lai. Atu cu a dawt zong kan daw kho hna lo, anmah zong an vuivai lo, an kan halmi cu zen kuang a si. Meh thaw thaw kan pe un ti bak lo tuah hin aw kan ralkap hna nih hin. Meh thaw thaw kan pe un ti lo. Kan bawm rih ko ral kan tuk ral do kan duh ko ti khi si ko cu. An au thawng hi ṭha tuk rih aw. Cucaah cun mipi lei cu thachiat ding hrimhrim hi kan si hrimhrim lo. Asinain kan tha a chiat sual i kan kut Kan i samh kan kut kan samh lo sual a si ahcun kan dothlennak cu ek bak ve. Zei ruangah a ralkap cu a thong thong nei hmanh u law training ṭha te pe hna hmanh selaw mipi nih kan dirkamh ṭung lo ahcun kan Chinland cozah si ralkap si ah an foundation cu mipi bak kan si tikah cun mipi hi kan biapi. Kan ral dohmi ralkap nakin mipi kan biapi ti ke cu chim ka duh. Kan ṭhawnnak ding kan tenak zong mipi ṭhiamṭhiam kan si. Ram thumnak mu siseh khua hngakmi kan si ah cucaah cun lungdongh ding kan si hrim hrim lo. Pathian lei ah kan mit fu ko seh. Pathian lei ah kan i palh kan dothlennak a si hrimhrim lo. Cucaah cun i palh ti phun biachim kha kei cu kai tim hrimhrim lo. Cunak tu cun kan lung a rak dongh caan cu a um ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian lei ah kan mit fu ko seh ti kha kei cu chim lengmang ka duh ko. Cucu kan ṭhawnnak ding a si. Cucaah cun tuzan caan ah ka biadonghnak lei zong van si ko selaw kan dothlennak hi kan i palhnak ka hmu hlei lo. Sihmanhsehlaw kum nga chung kan rianṭuannak ah kan ralkap siseh, Chinland cozah siseh, CDF kadang kadang Kawlrah zeizong vialte ka chim tu ti lai lo. Kan i update bak cu a hau cang. Kan von i sersiam, kan von i hrim ṭhan, kan ruahnak, kan hmuhning zong kha kan von i thlen deuh a hau. Cucu retreat tiah ka pek i Reverend Vanlal Zawta nih retreat timi a chimmi ka uar ngaimi pakhat a donghnak ka van chim lai i retreat timi a hrilhfiahnak ah cun ar arpa ṭe arpa cu an i san i pakhat a sungh tikah cun a tanglei ah a hmur in lei vulei a cuk i a hnulei ah kar hnih kar thum hrawng kha a von kir a ti. A zam ding bantuk khin a um. Asinain a donghnak ah cun a zam lo. A von san ṭhan i teinak a hmuh ti. Cucaah retreat timi hi hnulei von kir ta, chikkhat te von i hrim ta hi si ee ti. A van fiang ai te ka ruah i nihin ni ah tlawmpal te kan von i dinh caan te hna kan Lai holh thaw kan von i chuahmi hna hi retreat si. Cu retreat a sullam cu lungdongh lei a si lo. Zeitindah thazaang kan chuah lai? Zeitindah kan von nor ṭhan lai timi von i hrim khi retreat timi a si. Cucaah tukum chung kan rianṭuannak ah retreat von nei usih. Von i hrim ṭhan usih. Mipi kan si ah, kan cozah a si ah, kan ralkap a si ah, CDF kan si ah, kan zapi tein kum nga chungah hin i ruat ciammam ahcun remh ding tam tuk kan nei cio ko hna lai. Puerto Rica lei zong hi kum siar te update an tuah ve lengmang ko an system hi. Tukum cu ti deuh hin thawhbur contribution tuah usih an ti. A hau bak. Cucaah cun kum nga chungah hin cun kan experience in carel va theng zongah va hau lo kan tonmi in ramchung ramleng zong thachia lo tein Pathian mithmai zo in ral kan doh hna lai. Atu nak hlei hin SAC ralkap thazaang nei kho ti lo. Hi lio te i kanmah tu kan i ngol sual a si ahcun ah Laimi ka peh ti lai lo. Kan dirhmun ding hi ka chim ngam ti lo. Kha vial si ko seh kai lawm. Atu kan dirhmun ahcun kir uh ti hmanh ah kir dingah ka chiah lomi dirhmun a si. Cun hi tluk i kan raldohnak kan dirhmun lio i hi kirnak kongkau meeting neih von ceih zong hi a caan zong a si hme maw ti kha hika ram thumnak in ka von conh tikah tuzaan ah Pu Uk nih van kan chim bantukin anmah hrimhrim zong nih upa lairel dim hmanh nih lairel in khuakhan hmanh selaw khuami kan u kan nau an kir ngam cu ka zum lem lo ve kei cu a ruah a ngaingai ahcun cucaah a tawinak chim cun kan nih Thantlang lei hi Thantlang peng lei cu Mizoram ṭio kap um kan si hna i Pathian thawngin kan u kan nau sinah kan i beu kho. Cun zeitin maw Pathian in hin ni tiangah a kan hruai i Kawlrawn lei mipian lei ummi hna khi an har ning khi Thil rengreng hi atu kan dothlennak zong a rang deuh kan chim cang lai caan sau lai i kap hnih lengmang zong a hau cu. Atu zong ah kan von tem in le kanmah tem innak kan dirhmun lawnglawng fahnak kan zoh tikah kan lung a dongh tawn cu. Ke le vorh hi zoh peng a hau ve cu. Atu puk nih kha von chim i a fiang ngai ko. SAC ralkap te zeidah an dirhmun zoh ve hau cu. Atu i kan lung a donghnak khin SAC ralkap le atu i mah i ai sitermi President Min Aung Hlaing khi zeitluk in dah a lungre theih ve lai. Kanmah nak hmanh hi a buai ti cu ruah hau ko. A khual tlawn ning ah mi bawmh lo khin cun a cawl kho ve hlei lo. Cucaah cun kan ra kan dothlennak atu ah puk nih chim viar cang ko nan von peh ka duh ve mi cu mipi zong nih hin hika kan host tu pu Daniel Sak khong chim bantukin a sur um huha lo meh ṭhat lai po i duh tawk khi online au mi pawl bantuk biachim mi vialte khi a biatak kan lak ṭheo hna i chawva kong ah zong siseh mi biachim mi online au deuh mi paoh hi a si rua ti kan ruah mi zong nih hin a kan hrawk hi zong a poi ngai i cucaah cun kap hnih kan zoh a si ahcun atu kanmah nak hmanh in kan ral a simi SAC an rianṭuannak an kan dohnak an dirhmun hi an lungre thei deuh lai. Kanmah CNA ralkap nakin an vun thlahmi ralkap khi an lungre thei deuh lai. Kannih cu kan i ning deuh peng rih kan dirhmun kha ti khi keimah pumpak in kan dothlennak zong kap hnih ka zoh ning ah ka ral a ṭhatnak zong nihin ni ah a sung kan si lo kan dirhmun a ṭha ko ka ti pengnak zong cu si. Cucaah cun Thlantlang kong kha von kir ṭhan ta usih law tampi chim ding um lo. Kei ka hmuh ning ahcun a zei a si hmanh ah kan Thlantlang cu ahohmanh in kan lak piak la lo. A caan a phak tikah cun a caan nih bia chim te ko lai. Atu caan hi cu kir caan, sersiam caan von ti cu kan sersiam cuahmah ko cu ta. Atu ral kan dohmi zong hi sersiam ṭhiamṭhiam si ko cu. Tiah ka ruah i ka palh ve hnga maw? Cucaah cun khakha ka ruah ning a si ko ti kha kan leh khawhnak si ko seh. A zei si hmanh ah hihi cu a tuan tuk rih lo maw? Khalei kha cu ti kha kei ka hmuh ning a si. Cun ka von peh ṭhan lai keimah ruahnak dongh lei si i kan raldohnak kan tem inmi ruah tikah mipi zong hi mawhchiat ding cu kan si ve hrimhrim lo. A ruang cu an duh ning in kan raldohnak ah biahmaiṭhi kan chim bantukin vanlawng hen von kan ṭhuat tikah kan i ti khawh lonak caah kan i ti khawh lo caan tampi kanmah kan i kilven khawh lo kan zaam caan a tampi raldoh ahcun um hau ko. Asinain zumtu hi cu back to the Bible ti lengmang na ka hal bantukin von ka lung um chimi cu Israel pawl Egypt sal i an tan lio ah khan kum 4 le kum 30 a timi Bible a hrilhfiah um kum saw a kha cu Bible cawnnak sun ko seh kum 4 le 30 si. Ramcar i an vei an an vah vaih kha kum 40 a si. A dihlak in kum 470 kha harnak an tuar. Kha vialte harnak an tuarmi kha Pathian nih an sin i phuan a duhnak, an i palhnak zong um ko lai i sihmanhsehlaw a donghnak taktak ahcun Pathian kut ṭhawng, Pathian ṭhawnnak an hmu lengmang ko. Nihin ni ah kannih kan dothlennak ah kum nga chung kan rak kal i cu hlan kan Kawlram i uknak chim hau lo, a ni ngai hi tampi ka chim lai lo i Nihin ni ah dothlennak kan van kalpi kum nga chungah hin kan lung a dongh pah rua a si ahcun dothlennak taktak a muru lungput zong kan rak nei hna lo hi ta timi khi kei ka hmuh ning cu a si. Cucaah cun hi chim hi a nuam lo nain ka chim bantukin thil hi a caan an chim hau ko tiah ka ruah i harnak kan tonmi hi Cheukhat kan i cheukhat i Pathian bia thlarau lei an hmuh ning ah Laimi kan i palh ko. Aa kan rak Pathian hmai ah i chir usih. Cucaah hi vialte hi kan tonmi ti phun i aa hi kan dothlennak kan hrilhfiah mipi sinah thazaang ruahnak kan chim a si ahcun Asine le kannih Laitlang Chinland ummi Pathian a biami nih Bawipa sinah ṭhatlonak kan tuah, a ngaih kan chiatter ruang hi kan tem inmi ti in i lak ning i lak usih law A si ni le Pathian a bia lomi kan unau vialte khi te an tun ve ṭhiamṭhiam ṭung. Kan unau vialte khi kanmah nak a tuar deuh in tam tung. Kha. Cucaah kan dothlennak hi khati i a miphun hoi i Bawipa ngeih kan chiatter ti phun i koih kha a si lem lo. Cunak tu cun peace talk voi tampi kan pa le cabuai cungah bia an chim ah a sau lai. Nihin dothlennak hi ahohmanh nih kan duh ṭung lo. Ahohmanh nih kan tha hiar ṭung lo, kan ngam tuk ṭung lo. Kan duh maw duh lo maw kan dirhmun nih kan caan nih bia a chim ve tikah hello kan ti thatho tein thlacamnak Pathian thei bu tein hin ni tiangah tangka hawlnak supporter lei fundraise rian a ṭuanmi pastor lei kan si ah kan mipi zong siseh hriamtlai lei hika ah cozah lei zong an tu kan vun ngai kan ṭanṭi ko ahcun zei ruangah kan sunghnak ding um hrimhrim lo. Tu hi kan ṭan a ṭhat lio khi lohma kan chuah dengmang khi si tiah ka ruah i hi lio caan te ah hin ahohmanh nih lungdonghnak phun bia kan chim ding a si hrimhrim lo. Cucaah ngeih a chiami a thader deuhmi kha thazaang kan i pek i kan ṭan deuh a hau ko ti kha kei cu ka hmuh ning peng a si. Pathian mithmai zongah Pathian hmuh hmuhnak zong Laimi kan i palhnak um hlei lo. A zeidah thil ṭhalomi uknak ṭhalomi doh cu zia thil ṭhalo si hnga i palhnak um ṭung lo. Cun mipi nih nihin ni tiangah kan dothlennak ah tangka tampipi kut an samh an pek. Kan mipi pawl upat ka pek ngaingai hna. Tampipi tam taktak an pek hna. A ngaingai lo ahcun ram a ṭha kan timi USP zong hi mipi lo cun cozah rian ṭuan kho lo cu kan theih ko cu. Check kan pek min tawk rian Trump zong cu biatak tein a duh tawk ram dang bawmh ve ko cu. Kan cozah zong cu tu ṭhiamṭhiam US zong a si ko. Cucaah cun kan dothlennak i tangka kan pekmi hi cu kan rian hrimhrim kan tuah ding a si. Kan dothlennak a va dih hnu zongah mipi ṭhiamṭhiam nih ram cu a ser ko lai. Federal democracy timi a sullam zong cu si ko cu. Cucaah cun mipi thazaang tangka ṭhiamṭhiam in ram a ṭhat zongah a kal ko lai. Nihin ni do kan thlennak do kan thlennak zongah a kal. Kan ram a ṭhat te tik zongah a kal ṭhiamṭhiam lai. Mipi lo cun cozah rian a ṭuan kho bal lo. Cucu mipi nih kan theih ciami si ko nain mipi kan thazaang kan ti lengmang mi hi a caan lio zong cu a si ko i zei si hmanh ah atu ah hriam a tlaimi harnak a tongmi nih hin a donghnak bik chim ka duhmi cu kan ram a va ṭhat te tik a theipar kan zun te tik hi nannih kan nih nih cun kan zun ti lai lo. Nihin ni do kan thlenmi khi kanmah ca hi a si ti lo a ngaingai lo ahcun kan tefa pa kan tefa chin next generation kan miphun atu i kan fale ngakchia tete bawhkeu a simi hna mino hna a ra lai ding i Pathian nih thluachuah a kan pek dingmi tefa kan miphun ca dakaw ral kan doh cu. Miphun dawtnak neih lo cun tu kan ral do hi ngol a fawi te. A zeidah kei ka va ṭhatpi ve hlem la zeidah ka chorchem la ti i zuk phiak fawi te. Silan miphun dawtnak taktak nei i Bible ning te Pathian nih miphun a sersiam ning tuanbia te hna kan zoh ahcun nihin ni Laimi kan ral do kan kal ning hi Ngaih a chiatnak mitthli a luannak tam hmanh selaw ai dawh takmi a hmaanmi raldohnak dothlennak a hmaanmi bak chung bak ah kan kal tiah kei cu ka ruah i cucu Pathian bia he zong kei cu ka hmuh ning a si. Cucaah cun zei si hmanh ah kan miphun, kan Chin kan innpi, kan leng, kan Chin lenpi nihin ni ah kan sersiamnak ah hin Zaanghlei kan cawi khawh lo hmanh ah hnu tolh phun ai zukphiak phung ai zukphiak phun vel he han song vun rian kan ṭuan awk a si hrimhrim lo. Pathian zong nih duh lai lo. Cucaah cun thlacamnak in Bawipa mithmai zoh in atu ning te atu nak hmanh in kan ṭanṭi peng a hau ko. Thathlah a ngah bak lo. Cucu kan dothlennak nih a herh bakmi si ko. Cucaah na pawngkam ah lakphak dawr ah khoika khoika ee kan dothlennak ti na hna thei bia an si hmanh ah a rannak in kha kha cu delete tuah colh mang tuah colh lengmang ding a si ko. Eh hnulei kir kho kan si lo. A herh ahcun kan ton a hau ko. Ti bak in nihin ni kan raldohnak hi kan dothlennak kan kal pi cang i hmailei zong kalpi ko usih. Cucaah cun nihin ni kan dothlennak hi kei cu thlarau lei Pathian bia lei in siseh kan nolh ṭhan lai kan i palhnak ka thei hrimhrim lo. A si hmanhsehlaw kan dothlennak kan kal cuahmah cung kan mah tu hi kan i palh lai ti tu kha kan i ven a hau. Ngui ci ah si tangka kong ah siseh kan i uknak ah siseh hriamtlainak kongkau zongah kan von rau kan von rau deuh i a rauh deuh ahcun kan hriamtlai bu zong atu ah hmunkhat te rian kan ṭuan khawh lo tikah pawyaw silole lungdong i a donghnak ah vaivonh khi a fan a ṭihnung ngai. Sihmanhsehlaw kan ral dohmi kan dothlennak hi kan i palh maw ti ahcun palh bak hlah. Kanmah tu tu hnu hmai nei ah i palh lo dingmi in thazaang kan i pek. Kan i nam, kan i dawh, kan i kuh a herhnak a herh ning in rian kan ṭuan a hau bakmi si ko. Ti kei cu ka hmuh ning a si zungzal kai thleng bal lo. Cucaah kan mipi hna tuzan ah bia a ngaimi hika a kan hawttu kan pa bik zong siseh full-time bak rianṭuanmi nan si upat kan pek hna. Kan zapi te hin tutan ah hin lungdong kho kan si lo. Lung a dongh hmang tukmi hna Pathian nih hmang bal lo. Zaang a thu tukmi hna Pathian nih hmang bal lo. Miphun a dawt lomi lungput a neimi Pathian nih hmang bal lo. Cucaah kannih cu nihin ni ah kan ram te kan innpi kan sersiam i cucaah cun Kawl ralkap khi kan va thah vir la pakhat hmanh bau loin ti i ral kan doh kha a si lo ahohmanh kha. Pathian nih rian a ṭuan ahcun thaizing kip zongah nei ngai i politic timi cu nan thei ko cu ta. Bawlung chuih World Cup kan zoh cuahmah i minute pakhat ah goal goal rawt khawh si kan ti bantukin dothlennak timi rampi i thlen hi minute pakhat nazi pakhat a si ko. Cucu Pathian kut a ummi a si. Biatak tein lungdong loin kutsih bu tein rian kan ṭuan a hau ko. Donghnak bik ah atu lio te ah politic ah khua a ka ruahtermi cu atu ah Chinland cozah nih biatak tein kan rampi he pehtlai in kanmah Chinland he kan dothlennak he mipi uknak he an rian a tam ngai an kalpi tikah hin an ca zong thlacam piak an herh. Cu lio ah chim ka duhmi cu politic kan khelhmi hi city level, city politic, pengtlang politic ti bantuk i kan kalmi a um a si ahcun hi vialte zong hi kan ruahnak kau deuh selaw. Cucaah ka chim bantukin biahmaiṭhi ah Jesuh nih ka nolh ṭhan ko lai ka duh tuk hi te hi mission a thlah lai ah an ca thla a campiakmi cu pumkhat sinak kha a si. Pumkhat an si lo ahcun an mission rianṭuan kha tlam a tling lai lo timi khi a hmuhmi a si. Kan miphun kan dothlennak zong ah hin atu cu kum li kum nga kan si tikah zakhat zakhat tlam a tling lo kan sim cang. Tling hram seh. Kan nei ngai i value kan politic value kan system kan kalpi ning kan hmuh ning zong hi the city politic level hrawnghrang a pengtlang hrawnghrang zong hi van kal tak deuh usih law Chinland cozah hna kan van neih ko i zeilo ah hin cun Chinland cozah zong cozah an si bantukin an ṭhat lo cun mipi nih kan mawhchiat hna la kan au hna la mipi cozah cu kan si cu i fun hna usih law ṭha te rianṭuan khawhnak dingin thazaang pe hna usih law i pumkhat sinak pakhat sinak ah hin cun zakhat zakhat bak kan herh. Cui kan kan i pumkhat khat khawhnak a lam a, a vun tlamtlin a si ahcun kan holh ai khat lo deuhmi kaa dang deuh i a ummi zong kha mibu tam na na nih cun a donghnak ah ram a ṭhat le bong ahcun federal in kan kal lai i duh le duh lo si ti loin caan nih a kan fun te ko lai ti khi ke cu ka hmuh ning si ka hmuh mi a chambau kho men ni cucaah cun a kan mah a Thantlang peng Hakha peng holh ai khat deuh mi ai tlai mi hi cu zaangfahnak in dothlennak teinak hmuh ka duh tluk in kan miphun sinak ah ka duh bak ve. Ka duh ni ngai khat bak. Thil ka tuak hi media te hna ka ngei i kan i khah lomi kan hnung nai ah chimnak caan zong cu si lo nain CDF mithi ruah lopi thihnak thawng hna kan von theih tik ka ruah tikah khin ka ngaih a chia ngaingai. Hi vialte zong hi aw khuakhan lairel va har lai hi dah ti te hna ka ruah tikah hi vialte kan herhmi nih hi zeidah a si ti ahcun i pumkhatnak a si ko ee. I pumkhatnak dothlennak ah teinak hmuh kan herh kan ram sersiam kan herh bantuk hin kan miphun sersiamnak ah hin i pumkhatnak pakhat sinak hi a biapi bak ve ti hi kei cu kan nolh lengmang ko. Ka umnak hika tete zong ka chim lengmang ko. Cuti si lo ahcun tahchunhnak ah federal state hna van hmu si law hriam hna an tlaih viar ṭung i pakhat hmunkhat rian kan ṭuan ṭung lo ahcun federal si hnu zongah kanmah le kanmah pe kan i kap peng ko la cu ti te hna khi keimah le keimah khua ka ruat tikah khin khaka lei kap ah khin ka thin hna phang i SAC ralkap lei nak hmanh khin cucaah cun atu i i pumkhatnak caan one comment a tang i um kan herh lio caan ah hin a zei si hmanh ah hriam kan tlai i a kanmah zei kan ti hnga kan bu kan rianṭuannak a ṭhawn a si hmanh ah khanak ṭhawng dingin hmunkhat rianṭuan pumkhat sinak ah hin cun kal hramhram ko usih ti he cu ka thlacamnak a si ko. Ni tuzaan ah kan hospa nih caan tampi a kan pek i a chim zia zong kan thiam lo, ka thiam lo. Kha vial kha kei ka chim khawhmi si selaw tuzaan nan sinah caan nan ka nan ka pe. Kan dothlennak kong ah miphun caah a hmuh phak tawk te ka lung ummi biachimnak caan kha vial khan ka bia ka donghter lai. Tampi kai lawm.